есааира ахьаа аҽарҿыцуеит. Иахьа арахь сымҩахыҵит еиҭасҳәарц саб иашьа Шамил Каи-иԥа Қәҭелиа иӡбахә. Шамил Қәҭелиа, нас, аԥсуа рԥыс, аԥсуа ҷкәын, аӷьараҳәа иҟан, иара аҵара иман, сабду аҵара даара пату ақәиҵон, убри аҟынтә иԥеиҳабцәа, Сандрагьы Шамилгьы аҵара дирҵеит, усҟан иҟаз ашкол иалиргеит. Убри ашкол анаҩс педагогикатә техникум анаҩс институт далгеит Шамил. Усҟан иахьынхоз Кәтол ақыҭа Ҭомышь аҳабла акәын. Абри Ҭомышь аҳабла аҟынтәи ахәыҷқәа даара иааԥса-икараха, 10 верстк еиҳаны амҩа ианысыр акәын Кәтол ашкол аҟны ицаны аҵара рҵарц азыҳәан. Саб иашьа Шамил Қәҭелиа аус иуан рҵаҩыс Кәтолтәи ашкол аҟынгьы. Аибашьра ӷәӷәа ианалага, Шамил иашьеиҳаб Сандра, нас аҩны изымтәаӡеит. Урҭ рхы дырхеит аԥсадгьыл ахьчарахь. Иазҳәазгьы ҟалеит, нас, уҽаанукылар, уара ахәыҷқәа аҵара дурҵоит, унапы иану аус даара иуадаҩуп, урҭқәа зегь урыламганда ҳәа иазҳәазгьы ҟалеит, аха Шамил апартиа далан, усҟантәи аамҭазы уи даара пату аман ауаҩы, насгьы даԥсыуа хаҵан, иԥсадгьыл ашәарҭара иԥсадгьыл ҳәа иԥхьаӡан. Ҩыџьа аишьцәа, Сандрагьы Шамилгьы, аҩны индәылҵын еибашьра ицоит. Сандра Кәылхортәи ахырхарҭахь дақәшәоит. Шамил абри Краснодар атәыла ҿацә ахь дагоит еибашьра. Абри Шамил иӡбахә сара исызҳаит ихьӡ ҳәаны аӡы имахо ишыҟаз. Саб иашьцәа, саб, санду, сара санду иара изы данԥсан. Избанзар, сабду ԥшьҩык ахшара шимаз, ран чмазарак аалыхьны дыԥсуеит, уи Шамили Сандреи, егьырҭ ҩыџьа аӡӷабцәеи ран лакәын. Аха нас иааигаз, уи сара саб иан лакәын. Аха абарҭ аԥшьҩы хәыҷқәа лхатә хәыҷқәа реиԥш илааӡеит, бзиа ибаны, гәыблыла. Сара зынӡа сдухаанӡа исыздырӡомызт абри Шамил изыҳәан, ма Сандра изыҳәан сара санду дшаныԥсаз, убриаҟара гәыблыла дырзыҟан, убриаҟара пату рықәылҵон. Насгьы сара исызҳаит Шамил имаҿоуп ҳәа ишқәуаз. Убри слымҳа иҭыҩуеит иахьагьы. Есымша ҳгәы дҭахәхәа дҭан, избанзар, сара санхәыҷызгьы ирҳәо саҳахьан, абри аибашьра дахьцаз дыхнымҳәӡеит иара, уахь даанхеит, иԥсы ҭазар ҳәа агәыӷра наскьоуп рымҳәо, санду есымша ус лҳәон, издыруада, издыруада Шамил даахар, издыруада сыԥсаанӡа иара игьежьра збахыр ҳәа абас лҳәон. Ишыҟазаалак, нас, Шамил дақәшәоит Краснодар атәыла ҿацә аҟны иҟаз аибашьра, 55-тәи Иркутсктәи Пинсктәи адивизиа далан. Усҟан урҭ ироуит адҵа ҷыда, иара исалам шәҟәқәа ишырҳәо ала, адҵа ҷыда Северсктәи араион акәша-мыкәша иҟаз ақыҭақәа ҭарҵәтәын. Настәи аҵарауаа ишазгәарҭо ала, зегь реиҳа ишьаарҵәыраз аидыслара ҳәа азырҳәоит иара аибашьра ҭызҵаауаз аҵарауаа. Убри аибашьраҟны Шамил дҭахоит, данҭахазгьы ҳдыруеит, 1943 шықәса ажьырныҳәа 16 ауха иалагоит ажәылара, хымш, хаха хымш ажәылара иацырҵоит, ажәылара нарыгӡоит, аха Шамил дҭахоит, ақыҭақәа руак аҿы, уаҟа иҭахаз еизырго, ма иржуа, ма анышә иамардо уҩыза алшара рымаӡамызт. Аибашьцәа еиқәхаз ԥхьаҟа ицон, иара Шамил дхәын, нас уа аԥҳәыс ааигәа дынхон, абри ааигәа инхоз аԥҳәыс ихәны иҟаз лыҩныҟа илгон. Убри лыҩныҟа иргақәоз дреиуан Шамилгьы, ирҳәазаны илгон, убра илҵәахуан. Аха излалхәышәтәуаз акагьы лымаӡамызт, урҭ Шамил дышгәаҟуаз, хаха-хымш дгәаҟуан, ахәра имаз, дызазымиааиӡакәа дыԥсуеит. Нас лара луҭраҿы илжит убырҭ. 40 шықәса дышҭахаз ҳәа ашәҟәы роуит, аха агәыӷра наскьоуп. Дахьҭахаҵәҟьаз ахьырзымдыруаз азы, анышә дахьамадаз аҭаацәа иахьаҳзымдыруаз азы, уи зыԥсы ҭаз аӡәы иеиԥш ҳаизыԥшуан. Саб иашьа Сардион даара дазҿлымҳан абри иԥшаара. Калужск ақыҭа уск азы днанагеит. Дахьнеиз данҵаа, ара аԥшааратә гәыԥ ашкол хәыҷқәа алархәны, астудентцәа алархәны аԥшааратә усқәа мҩаԥыргоит. Убри иабзоураны ҳара иҳамоуп асиа ҿыцқәа ҳәа иарҳәеит. Исшәырба, иҳәан, дахәаԥшуа дышнеиуаз, илаԥш нақәшәеит Қәҭелиа Шамил Каи-иԥа ҳәа данҭахаз рыцхә анны асиа дшаныз ибеит. Иара иԥсы маҷхан дкаҳаит 40 шықәса. Даара сцәыцәгьоуп. 40 шықәса дгьежьуазар ҳәа агәыӷра шрымаз, ргәыӷра убра ишьҭабоит, аха зегь реиҳа ихадоу иара дахьамадаз анышә рыԥшааит. Аҩныҟа даныгьежь, ауа ҭынха, нас ара анышә дамадаӡам, уа еицырзеиԥшу, нас иҭахаз зегьы ахьеицрыжуаз ҳаҭгәын аҿы диаган дыржхьан азы, далхны дузаагаӡомызт, убри аҟынтә зегьы рҽааибырҭан, ауа ҭынха, иашьцәа, иара иан, иан ԥсы лакәын, аха иан ҳәа диԥхьаӡон, убырҭ зегьы еиманы, иашьа Сандра усҟан иԥсы ҭан, еиманы ицоит убрахь Калужскҟа. Иахьцоз абри аҩны дыҟаны, дыԥсны иԥсхәы руазҭгьы, ируалу аҟаҵара иаҭахыз, афатә иаҭахыз зегь шьҭыхны убас ицеит, убраҟа ақыҭауаа зегьы еизганы, убра ирықәыз, ирықәнаганы ирыԥхьаӡоз зегьы нарыгӡеит. Нас санду изыҟалҵаз сыздырӡом, аха убраҵәҟьа анышә агьама лбоит. Иара анышәгьы лыманы абас лкасы илаҳәаны, иара убратәи анышәнап ааганы, иаб дахьжу Тамшь убра анышә ивалҵоит. Абри аҭоурых есымша еиҭагьежьуеит, абшьҭра азыҳәан ҳәа рҳәо саҳахьеит. Шамил данҭахоз, арра данцоз 30 шықәса ихыҵуан, дмаҷӡамызт, аха дҭаацәараӡамызт. Данҭахоз 33 шықәса ихыҵуан. Ари аԥсуа-ақырҭуа еибашьраан дҭахоит сара сашьа. Убригьы убысҟан ихыҵуан 33 шықәса. Шамил деиҭаҳгәаланаршәеит сара сашьа Руслан иҭахара убысҟан. Рықәра еиԥшны аԥсадгьыл, рыԥсадгьылқәа рхы ақәырҵеит. Шамил Каи-иԥа ихы ақәиҵеит Асовет Еидгыла, Асовет ҳәынҭқарра, ҳара ҳаԥсадгьылгьы уахь иалан. Сара сашьа ихы ақәиҵеит ҳаԥсадгьыл Аԥсны. Иара Шамил убыс иахьа иҭарҳәоз, сгәалашәара алоуп ишысҳәо, усҟан убыс еиҭалҳәон сара санду, Шамил дырхәит. Аибашьра данца дырхәит, маҷк данырхәышәтә ашьҭахь деиҭагьежьит аҩныҟа, даарышьҭит мызкы ҳәа. Данааи ус иарҳәеит: издыруада, уаанхар ауазар? Издыруада, нас, ухәрақәа ирыхҟьаны ууашәшәыроуп макьана, иҵегьы уҽурӷәӷәаанӡа уаанхар рҳәеит, аха иара мап иҳәеит, мап, сара уа сҩызцәа аҭахоит, уа аԥсадгьыл ашәарҭара иҭагылеит, сара ара аангылашьа сымаӡам ҳәа деиханы деиҭацоит. Уи нахыс уаҳа исалам шәҟәқәа аауан раԥхьа, нас хәыҷы-хәыҷла аара иаҟәыҵит. Убысҟан акәхап иаргьы данҭахаз, амала ашәҟәы ааит дҭахеит ҳәа, дахьҭахаз дмырбаӡеит, дахьжуа дмырбаӡеит, избанзар даргьы ирыздырӡомызт. Убри анаҩс, сара иҵегь иансызҳа, шьҭа нас ааигәаӡа, ааигәаӡа абри 73-тәи аиааира ашықәс аназгәарҭоз, 7 шықәса раԥхьа, абри иара дзыԥшааз саб иашьеиҵбы Сардион убри аҩыза аҳәара ҟаиҵеит, сшәыҳәоит, сыԥсы шҭоу даҽазныкгьы сашьа инышәнап снапы ықәысшьыртә иҟашәҵа ҳәа. Ус аниҳәа, мап ҳамкӡеит ҳара аҿар, ҳҽеизаҳгеит, иаҭахыз зегь шьҭаҳхит, еиҭа амашьынақәа акымкәа-ҩбамкәа ҳаишьҭагыланы ҳаиҭацеит. Даҳгеит иашьа заҵә, иаанханы иҟаз иашьа, иашьеи иареи абзиараз ҳәа еибырҳәарц азы. Еиҳа игәы рҭынчны, еиҳа ихы, нас, абри иқәыз наигӡеит ҳәа ишьаны, аҩныҟа ҳгьежьуеит. Иара дахьҭахаз Калужск ақыҭа ҳәа иашьҭоуп, аха иара жәытә адыга дгьыл Ԥфаф ихәада ҳәа иашьҭан убри аҿацә иара дахьҭахаз. Ҳара ҳаныгьежь, сара иҟасҵеит имаҷу афильм убри иазкны, иахьӡысҵеит «Ишьаарҵәырахаз Ԥфаф ихәада» ҳәа. Саргьы убыс исыԥхьаӡоит исуалыз, исыдыз саб иашьа иҿаԥхьа инасыгӡеит ҳәа. Саб иашьа сизгәдууеит, силаҽхәоит. Избанзар, уи иман алшара, Аԥсны сыҟазар, Аԥсны саҭахуп, сара сырҵаҩуп, ахәыҷқәа рааӡара снапы алакуп ҳәа иҽааникыларгьы ауан, аха ус еиԥш иҟамҵаӡакәа, иԥсадгьыл мацара акәӡамызт, уи ихьчон, дихьчон иаб, иан, иашьцәа хәыҷқәа, уи ихьчон аԥсуа жәлар, ихьчон ҳара ҳаԥсадгьыл, нас ихьчон асовет дгьыл. Ак сҳәартә еиԥш сыҟанаҵы, иӡбахә сҳәалоит.